Vamos, dale un papel, un representante de Cocha, por favor. De Cocha, uno, escoja, después me avisan. Estamos haciendo sorteo para la próxima convivencia. Yura Uksha, Yura Uksha, bien, acá estamos toda la comunidad para la próxima convivencia. Mindina, ¿qué con falta? Pímbalo, ya cogió Pímbalo. Bien, por favor abran la hojita, próxima convivencia después de 4 meses. Maipi, Maipi. ¿Quién dice el ganador? ¿Quién? ¿Quién? ¡El ganador! ¡Adivinen! Se salvaron. A ver, Mindina, eliminado. Eliminado. Yura Uksha. Eliminado. El próximo. Cocha. Eliminado. Adivine quién. Iluminado. No, iluminado. Próxima convivencia, por favor, venga el animador. ¿Dónde está el animador? Shamuy, sustarishka. Próxima convivencia. Gracias. Sigan participando. Siga para. Próxima convivencia en la comunidad de Pímbalo, ¿no es cierto? Pímbalo, Pímbalo. Chashnacapan, una palabrita el animador. No vino de pronto el presidente de la comuna. Mapayta chaskipaychi, Pímbalo ayllu llakta animador, kaypi shina ganashkanchik kunanmantaka tukuykunata, kimsa markamanta kaypi kashkanchik chaykunata shinallatak kanunta chusku killapi shamupankichik. Chaymantami brindani tukuykunaman, amallatak llakirisha, wayranisha, kay Bolívarpika urimu wichimu wayra waqtashkallami kawsanchik. Chayta tukuyta kishpichiwasha, shinallatak kay chusku killa kipaka Pímbalo ayllu llaktaman shamupankichik. Tukuytami brindani, tukuytami invitani, kutin shuk markakunamantash mayka Chimborazo, Tungurahua, Cotopaxi, Bolívar, kutin shukkunawan. Chishi tukuy kay Bolívar ayllu llaktapi kaypi kashkanchik. Imanaylla kankichik? Chirinchu? Ñukanchik kaypi kimsa o pichka killakunapi shinashti kaypi invitashun Pímbalo ayllu llaktaman tukuykuna shamupaychik ama mancharisha ripankichik. Jesulla, kuya yayalla, kashnami qué bonito, Yaya Dios alabana. Mashis, por favor, no se olvidará de suscribir a este canal, a YouTube, por favor, suscriban, suscriban para subir más videos. Yupaychani.